Ay, don Beto, pensé que hoy no venía. Se tarda un poco, siempre es puntual para llegar por su desayuno. Sí, es que salir de mi casa es un lío. Tengo que cerciorarme que todo esté bien cerrado. Va a desayunar lo de siempre porque hoy tenemos un pan francés delicioso. No, quiero lo de siempre, Clarita. Quiero mis 2 huevos fritos con la yema tierna, 2 tiras de tocino y mis... Chilaquiles rojos, no muy duros, sin crema, sin cebolla, solo queso. Enseguida se los traigo, don Beto. Gracias. Papá, pensé que hoy no abrirías la tienda. Llegas tarde. Vine por cloro y jabón. Sácame ese perro de aquí. ¿Qué no ves que ensucia todo? Me lo llena todo de pulgas, bichos y bacterias. Ay, papá, no exageres. Ángel es súper limpio. Es mi perro y mi mejor amigo. Lo quiero mucho. Pero, mi amor, ¿y no hay mucho? ¡Guácala! ¿Cómo dejas que ese perro te lama la cara? ¿Sabes cuántos millones de bacterias tienen en el hocico? Papá, Ángel es muy limpio. Hasta le lavo los dientes y tiene todas sus vacunas. Bueno, como sea. No te atrevas a saludarme. Dime qué vas a querer. Cloro y jabón, todo para la limpieza de la Y veterinaria. encima trabajas en una veterinaria, rodeada de bichos. Bueno, te despacho, pero el perro, afuera, allá afuera. Ay, papá. Vamos, Ángel. Vamos. Ay, pero qué consentida está mi Angelita aquí contigo. Le doy su pollito como le gusta. Angelito es un perro adorable y bien portado. Hubieras visto cómo se puso en la tiendita con mi papá. Casi le da el patatús. Bueno, ya sabemos cómo es tu papá y nunca va a cambiar. Mi vida a su lado fue muy difícil, con todas sus manías, sus tocs. Aún no sé cómo pudieron casarse. ¿Y cómo pudiste quedar embarazada de mí? De más joven no lo era tanto, pero con el tiempo se ha vuelto más obsesivo. Yo creo que tu padre va a acabar solo. Yo lo quiero mucho, pero sí ha de ser una pesadilla vivir con él. Papá, estamos en el croquetón. Ayúdanos a donar croquetas para los refugios que tanto lo necesitan. ¿Para eso vienes a verme? ¿Para que te apoye? No, también para venir a visitarte, a saber cómo estás. Claro. Don Beto, disculpe, ¿me pasa el balón? No, yo no voy a agarrar ese balón. Todo cochino, lleno de microbios y bacterias. Pasa tú por él. Papá, solo pásale el balón. Te vas a desinfectar las manos. Gracias, señorita. Dime María. Ok. Lávate las manos. Hubieras dejado que ese niño entrara por su balón. Necesitas ir con un psicólogo, un psiquiatra. Alguien que te ayude a tratar esa obsesión que tienes. No sé cómo puedes vivir así. O sea, solo porque me gusta la limpieza, quiere decir que estoy mal. ¡Qué barbaridad, de verdad! Hijo. Tengo que salir de la ciudad por mi trabajo. Voy a ir a Querétaro, pero estaré de regreso en un par de días. ¿Te vas a ir en carro o en autobús? Yo te recomiendo que mejor el carro, porque el autobús va repleto de gente que quién sabe qué bichos traerá. En carro, Beto. Pero vine a decirte que estés al pendiente de María. Digo, ella ya es adulta, pero que le eches un ojo por si necesita algo. Yo siempre estoy al pendiente de ella. No te preocupes. Confío en ti, Beto. Confío en que cuidarás de nuestra hija. Claro, Virginia. Vete tranquila.
Bueno. A ver, hija, cálmate, no sé qué estás diciendo. ¿Cómo? Mi mamá tuvo un accidente en la carretera y está muerta. Aún estoy en shock. ¿Cómo pudo tener ese accidente? Virginia, tan joven. Extrañaron mucho a mi mamá, no sé qué voy a hacer con ella. Pero me tienes a mí, yo soy tu papá y cuentas conmigo. Pero ahora dime, ¿qué quieres hacer? Porque el contrato de arrendamiento de esta casa se vence dentro de poco. Yo no puedo pagarlo, o sea, yo trabajo, pero una renta en este momento no puedo. ¿No nos podemos ir a tu casa? ¿Nos podemos? ¿Quiénes? Ángel y yo. Mira, a ti te recibo con mucho gusto porque eres mi hija. Pero al perro no. Déjalo con una de tus tías o en la veterinaria donde trabajas, pero a mi casa no va. Oh. Ángel. Esa cosa debe estar llena de pulgas. No entra. Papá, ¿cómo crees Ángel no tiene pulgas? ¿Ya ves? Te está diciendo que no tiene pulgas. Porque él es un perrito muy limpio y muy correcto. Dije que no, María. Es mi casa y son mis reglas. El perro no entra, se queda afuera. Pero papá, Angelito siempre ha estado adentro. Que no. Allá, acomódale ese chunche por allá y sus cosas también. Y apúrate, que te voy a enseñar tu habitación. Siéntate, Ángel. Ya verás que es temporal. Ya veré cómo lo convenzo para que entres. Por el momento te quedas afuera. Y ahora también está el dichoso perro en mi casa. Pero don Beto, qué bien, ya no va a estar solito. Ahora tiene quien le haga compañía y los perritos son hermosos. Son como ángeles en la tierra. Y así se llama, Ángel. Mi hija no pudo ponerle Duque, Galleta, Firulais. Ah, no. Le tuvo que poner un nombre de persona. Bueno. Ángel. Así se llamaba mi papá. Bueno, pero es que hoy en día así es. Por ejemplo, el perrito de mi vecino se llama Sebastián. No se aflija por eso, mejor dele mucho amor. No, es que no quiero que esté tirando sus pelos por toda mi casa. Puchi. O que deje todos sus microbios en mis sillones. Ay, le hace falta relajarse más, don Beto. ¿Eh? Ahora le traigo su desayuno. No. ¿Qué pasa? ¿Qué son todos esos gritos? ¡Tu perro! ¡Mira! ¡Me embarró de lodo! Ahora tengo que bañar y desinfectarme. ¡Todo completito! ¡Canijo, perro! Mira qué bonito, Ángel, revolcándote en el lodo. Ahora a ver si no te corren a ti y a mí. Papá, ya me voy a la veterinaria. Me voy a llevar a Ángel para bañarlo. ¿Te diste cuenta de lo que hizo tu perro? Y tú dices que es un limpio. Me tuve que bañar y desinfectar. Papá, no exageres, Ángel es juguetón. Aparte te recuerdo que fuiste tú el que lo dejó afuera.
Si lo dejaras entrar... ¡No! ¡No lo voy a dejar entrar! Papi, ¿qué te cuesta querer a Ángel? Cuidarlo. Deberías darte la oportunidad. Me haría muy feliz saber que te acercas a él. No voy a cuidar a ese perro. Y te voy a pedir que seas más ordenada. Todos tus trapitos, llévalos a la recámara. Lava esos platos que me dejaste ahí. Y mira, esa vela va arriba de los libros. Si vas a usar la mesa, entonces acomoda todo después en su lugar. Relájate, papá. Es que me estresa que las cosas no estén en su sitio y como debe de ser. ¿Cerraste la puerta del jardín? Lo voy a verificar. Ay, mira qué guapo quedaste, mi angelito precioso, chiquito. Ya está listo para otro revolcón. Ay, no, cállate los ojos, que a mi papá le va a dar otro patatús. De verdad no sabes lo difícil que es vivir con él. Le gustaría vivir en una burbuja donde no toque nada. Deberías de llevarlo a un psiquiatra para que le traten sus TOC. Lo he intentado, pero no quiere y tampoco lo voy a llevar arrastrando. Pues otra solución sería que te vayas con Ángel lejos a rentar a otro lado y dejarlo con sus TOC. Pues sí es una buena solución, pero no sé, me gustaría que fuera más relajado. Todo el tiempo está tenso. Mira. Vecino, vengo a molestarlo porque su perro me tiró la basura que dejé afuera de mi casa para que se lo llevara el camión. Eso no puede ser, el perro está dentro en el jardín. Pues sí se le salió y sí la tiró, así que pido que vaya a recogerla. ¿Quién? ¿Yo? Pues ni modo que yo. Usted es el dueño, usted es el responsable del perro, así que vaya a recogerla, por favor. Condenado perro, le voy a arrancar la cabeza. ¿Qué haces, papá? Pues aquí, levantando las gracias de tu animal. Le tiró la basura al vecino. ¿Y Ángel? Pues no sé, por ahí debe de estar. ¡Ángel! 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 Papá, no está Ángel. Pues ya vendrá, no te apures. Ay, qué fácil para ti es decirlo. Porque tú no quieres a Ángel. Si no lo hubieras dejado afuera, esto jamás hubiera pasado. Ya te dije que esta es mi casa y son mis reglas. Y si no te gusta, bien te puedes ir. Pues quédate con tu casa, con tus manías. Quédate solo. Yo y Ángel nos vamos y no me vas a volver a ver nunca. Ay, María, tampoco es para que te pongas así. ¡María, cuidado! No, no, no. ¡Ey! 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 María, María, despierta, María, despierta, María, despierta, por favor, despierta. No. Doctor, dígame cómo está mi hija. Es María García Ordóñez. Solo dígame que todo está bien, que no pasó nada. Mire, su hija presenta algunas lesiones debido al impacto que recibió del auto, pero el golpe más fuerte que recibió fue en la cabeza. ¿Qué me está queriendo decir, doctor? Que su hija entró en coma. Tiene una lesión cerebral traumática que le provocó inflamación y sangrado y con ello la pérdida de la conciencia. ¿Cuándo va a volver en sí? No lo sabemos. Está en observación. Habrá que esperar. Bueno, en un momento podrá pasar él. Gracias, Doc. Con permiso.
sé cómo pasó esto y ahora estás luchando aquí por tu vida. Regresa con nosotros, María. Te amo, hija. Siempre fuiste una niña muy segura y determinada. Sí que regresarás. Voy a cuidar a Ángel por ti en lo que tú te restableces. Te lo prometo, hija. A ver, te voy a limpiar las patas para que puedas entrar. Vas a estar adentro de la casa porque le prometí a mi hija María que iba a cuidar de ti. Pero te tienes que portar muy bien. ¿Entendiste? Venga. Vamos para adentro. Eso. A ver. Nada de subirse a los muebles. No te subas a los muebles. Ven, bájate. Bájate. No quiero que me andes tirando pelos por toda la casa. Ahora voy a tener que desinfectar mi sillón. ¡No! ¡Bájate de ahí! ¡Bájate! ¡Aquí! ¡Aquí a tu cama! ¡Aquí! ¡Ven! ¡Ven a la cama! ¡No! ¡Ven! ¡Aquí! ¡Te quiero aquí! ¡Bájate del sillón! Ahorita nos vemos. Don Beto, me enteré de lo que le pasó a su hija. ¿Cómo está ella? En coma. Pero le están dando tratamiento para que se le desinflame el cerebro y esperar a que se despierte. Pues ojalá que se recupere pronto. Le traigo su café. Oiga, ¿y qué pasó con el perrito de su hija? ¿Quién lo cuida? Pues lo estoy cuidando yo. Pues tengo que hacerlo por ella. Aunque a mí no me gustan los perros porque me da cosa que dejen sus pelos y sus babas por todas partes. Ya verá que se va a acoplar a él. Solo toma un poco de tiempo. Pero ahora vengo, ¿eh? No puede ser. Mira nada más lo que hiciste. ¡Destrozaste todo! Eres un perro malo. No te vas a quedar aquí. A ver, vete, vámonos de aquí. Ya no vas a dormir aquí. Vámonos para afuera. Ahora voy a tener que recoger todo esto. ¡Órale! ¡Ven acá! ¡Ven acá! ¡Ándale!